Halo guys, lagi mijit sakit batuk-batuk tenggorokan gatal anak umur 1 tahun sekitar 9 bulan belum 2 tahun batuk-batuk guys. Jadi tempat mijitnya nih ya 1, 2 di bawah sini, 1 di atas 2 ini juga 1, 2 tuh 2 tuh untuk meringankan batuk-batuknya sesuai pengalaman ya. Kalau pengalaman alhamdulillah reda, malah langsung sehat. Kok sehat? Bukan mengajarkan, hanya memberikan pengalaman aja. Kalau mau diikutin ya ikut, enggak ya sudah, nggak apa-apa. Yang ketiga di sini di antara jari ini sama jari jempol yang tengahnya. Nah, sama yang ininya guys, juga di sini juga, sini juga. Ini yang titik yang ketiga, titik yang keempat di sini, 5 di sini guys. Nah, 4 di sini, 5 di sini, kiri kanan. Nah, ini untuk meredakan batuknya sesuai pengalaman. Nah, terus di sini juga sama, kiri kanan, titik 4 dan 5. Jangan lupa 1, 2, 3, 4, 5. Oke, yang ke-6 di sini guys. Yang ke-6 di antara jari telunjuk dan jari tengah, ambil di sininya, atas bawah. Tekan aja kayak gini. Kayak gini, tahan sekitar 8 detik, nggak masalah. Jangan terlalu kuat, perkiraan nggak sakit anaknya ya. Jadi nggak usah terlalu rusuk-rusuk kuat. Mungkin sarafnya, titiknya kena gitu. Nah, sebelah sini lagi guys. Sebelah sini guys, sebelah sini guys. Sama ini di atas sama bawah. Diginin dulu sarafnya. Habis itu tahan setelah 8 detik tuh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, oke. Itu titiknya yang ke-6 itu. Sekarang yang ke-7 di sini. Pinggir, 8 tengah, 9 pinggir. Tuh 2, 3, tuh 2, 3, tuh 2. Kuat, oke, kira aja. Di sini ini 7, 8, 9, ambil yang ke-10 guys. Yang ke-10 belakang. Di sini di belakang guys. Nah, di pinggir sini 1, 2 sekaligus saja gini. Diangkat ke atas. Pijit dekat ke atas sedikit. Gitu guys. Jadi pijit tahan sekitar 8. Jangan usah kuat-kuat. Secukupnya saja. Lihat anaknya gimana. Jangan kuat-kuat karena anaknya masih lemah. Nah, itu terima kasih guys. Ini titik untuk sakit batuk-batuk. Ya umum ya, untuk dewasa bisa, untuk anak juga bisa. Tergantung kekuatan mijitnya.